サイレント漫画オーディションコミュニティチャンネルイェイ。はい、皆さんこんにちは、もっちです。Hey guys, your guide, Taiyo. さて、今回は前回に引き続き45ページ程度の読み切り漫画のネームに入っていく工程を説明しながら、ネームに大切なことを話していきたいと思います。Continuing on from last week, we have some valuable tips for preparing an imaginary name for 45-page one-shot. アイデア出し、打ち合わせをして、いよいよ、プロット、シナリオ、セリフ出しです。この段階になると、プロの漫画家さんたちによってやり方は様々になってきます。After ideas, meetings comes plot, scenario, and セリフ出し, the spoken words. When things reach this stage, pros have different ways of doing things. まずは簡単なプロットを作って、文字で全体の構成を確認するパターン。何を描きたいのか、読者に一番伝えることは何かをノートなどにまとめてみて、45ページの作品全体の構成を確認してみる方法です。The first and often most used method is to write out your plot in a text form like this. What do you want to draw? What do you most want to tell the readers? Take out your notepad and jot down the answers to these questions. 次に詳細のシーンやセリフを入れたシナリオを作るパターン。こちらは原先生の、戦の子の原作シナリオですが、頭の中でイメージできている作品全体の構成をシナリオにしてみて、シーンの演出やキャラクターのセリフを、明確にしていく方法です。The next method is to create a scenario with detailed scenes and lines. This is how Tetsuo Hara sensei did Child of War. He had a clear picture in his mind, and he drew a detailed plan, including the characters and text. 原作者がいる場合は、このシナリオを原作者が担当し、漫画家は、これをもとに絵的な演出に専念します。また原作者が、いない場合でも自分でシナリオを作ってしまう漫画家もいます。If there's a separate scenario writer, this plan will be done by them, and the artist can focus on creating pictures with lots of expression. When there's no scenario writer assigned, the artist will do the scenario also. そして、ざっとページを流しながら、シーンやセリフを決めていくネームチャートパターン。こちらは杉原隆二先生の31ページの連載作品用に使っていたネームチャートですが、31ページの各ページにどんな要素が入っていくのかを決めながら、シーンのページ配分やセリフを決めていく方法です。Finally, there's a name chart method, where you divide a page into boxes, where each box represents a page, and in each box, you then write what scenes and dialogue you want to include. Ryuji Tsukihara sensei uses this method when he makes 31-page works. In each of the 31 boxes, he records the story elements that he wants to include, and in the way, plans out his story. ちなみに、この欄に、簡単なプロットをメモできるようになっています。全体構成をイントロと4つのシーン、そしてエピローグに分けて、そこに入る要素をここにメモするわけですね。Additionally, he also uses this separate space at the bottom to write down the plot. The manga is divided into an intro, 4 scenes, and an epilogue, and notes of these will also be included in the box. このように、ネームに入る前の準備はいろいろな方法があるのですが、共通して言えることは物語の、構成やシーンの演出、キャラクターの動きやセリフといった漫画の核となる要素をネームの前にきちんと整理するということです。As you can see, there are different ways of doing preparations before you begin drawing name. However, one thing they all have in common is that they allow the creator to organize the various core elements such as compositions, scene directions, characters' movements, and dialogue. ネームで煮詰まったり、時間がかかったり、なかなかネームができなかったりする人は、こうしたネームに入る前の準備をしっかりとしてみてはいかがでしょうか。There will probably be times when you get stuck and can't seem to complete the name. If this happens to you, try spending a little longer time in the preparation. さていよいよネームですが、その前に小さくラフネームを割ってみる漫画家さんもいます。こちらは原哲夫先生のラフネームですが、各ページのスペースを小さくして、ページの構成を見やすくし、まずコマを割ってみる方法ですね。これでラストまで、ネームを割ってみて、それをもとに補助先生のネームのような本物のネームを作るわけです。At long last, we are to join the name, or are we? There are some artists who first create a small rough name, like this. There are actually 8 pages worth of drawings crammed into this one sheet of paper. This way,
Sensei can imagine how the story will develop right from the beginning till the end. He draws the small rough name like this before creating a name like the one by Tsukasa Hojo sensei. 日本の漫画家たちがネームを作るまでにいかに準備をしているか分かっていただけたでしょうか。ネームは漫画の設計図であり、それがうまく作れなければ漫画はできません。ぜひ参考にしてみてください。Now as you've seen how much time and effort the manga artists devote to prepare before drawing the name. The name is a blueprint for your manga. No name, no manga. You just can't make something without prior plans. Always keep that in mind. Got it? 次回はさらに編集者の視点から、ネーム作りに気をつけてほしいところをお話しします。Next time we'll be looking at name creation from the editor's point of view. About things that you need to watch out for as an artist. See you next time. Bye bye.